Moilan te ünmei June tarik 15 wangpeng 2026 tiapu ngaolan üwangpa me, Guwahati she minpu city ja me, parlour she minpu tüo shekolan te naoya tamtamlak nyoijing tüo te inang parlour she, tüo dukan me hangai yeshupu kihpu toi lingpu kih nangke she pangnyuhalan-e langmanpu jingne she, police lan peipu-a tüo te tok hei leiyangki sheyangki. Hüme jam no police lan ipa tüo parlour me tüo naoya tampu dukan me iman-e hangai toinan jetüoyangki sheyangki, hüyangpoi sha investigate iman te ku she te tok hei leilak jingne she, public tepa yeje kema hüke-a news me phane yetam she police lan-e hükepu ngenang. Ünepa jam ünyu naoya nyit tengoi she detain ne mengyang ngohnang shinang. Detain ne mengpu sha phopupa yeje hüyangpoi ngao tonglak jingne she, hangke shepu hangke nangpu she, iman te tonglak jingne she naoya me nyit tengoi she kia police lan-e minyanne yahyangki shepu hüke shingne tamnang. Nyi shepupa me Manipur me Kangpokpi District Langka she minpu Naga chingshao ja me tüo Kuki militant lan-e hüke welükpu me, ünepa jam imanpa me hokwante Kuki kahta tüo village guard shenang VG, tüo kahta ja liyangki sheyangki, ünepa jam ünyu tüome iman namnang tatpa jiu minute ti ja taitai hokwangpu-a khonta 4 mong te iman-e hokyangki sheyangki, hüme lipupa tüo hüke-a VG kahta ja liyangki shepu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me Naga kahtok me ngohpu Nagaland 11 Youth Organization lan ipu-a, Naga kahtok me ngohpu youth lan ükhung tap mapulan-e ipu-a, tüo Kangpokpi District me Naga kahta wok tengoi she hüke-a Kukilan-e toipu sane yeje hüyangpoi mang noi she yeteng okpe hüke toipu jingne she Naga youth lan, Naga tangshimlan yonge mongmengpu ngenang. Hüme jam no Naga tangshimlan-e teman jing CM pa, Chief Minister pa Rio te ipu-a, tüo te justice phalak jingne iyangki, justice phapu sha tüo lipu noklan te shingen phapu sane yeje hüyangpoi, aoyin-e toimeng lingpu, aoyin-e toi langpu tüo kahta kümnok me khakshu-e sokali ngaokeng hisap te lo kih-e tüo saja khakshu phalak jingne she Naga youth lan-e üwo me ngaiyange teman jing CM pa te hatüo mamshe linglak jingne she Central India hüyange jam no Manipur hüyange Nagaland pa me hatüo chingmei wangmei peilak jingne she teman jing CM pa te iman-e hüke request ne mengpu hüke shingne tamnang. Peli shepupa me Phek she minpu town me Maruti Celerio she minpu tüo gari yepyange ngaipu-a wrong side me yengailakpa lam me ngaiyange tüome kem ngohpu naoya nyi te teppe tamyangki sheyangki, sheyange jam no tüo kahta hüke-a taimahpu jingne she, phatte taimahpu jingne she, English ngao me teppe tüoyange phatte taipu she, hüke-a hit and run shepupa case me registered ne mengyange tüo kahta public lan phei mapu ülaopa organization youth lan kihpu phei jampu, iman jampu yahyange phoyange ngohnang shinang kümnok me, sheyange jam ünyu ite ngao tonge hüke-a tailak ngohnang she ipu hüke shingne tamnang. Tüo jingne she teman moilan jokyange yiplak ünyu yonge yoi shupupa lam, yoi right side me hüke-a kemlak jingne she teman moilan te inang. Nga shepupa me NSCN GPRN R Akatu she minpupa khunge ipu-a, ülao khung, ülao mapu association lan-e Naga kahtok me phunge ngampu toi hongnyih wanpe wangpeng 6 ngoipu hüyange wangpeng 14 ngoipu naha nyi te hüke-a kange lingpu jeng me mapu association lan-e hüke-a condemn ne mengwante NSCN GPRN R Akatu she minpupa khungu iman-o tüote yonge mongmenge ngaopu ngenang, sheyange jam ünyu hüke-a aoyinne hüke-a toimeng ling yahpe English ngao me accuse shinang tüo kahta üpalan phopu te jampalan te lakh 2 te ngoi she phalak shinang hüyangpoi tüo iman-e üpong tüo leiyange 20,000 phapa upa te 20,000 phalak, lakh ja phapa upa te pa lakh ja phalak ünu, lakh nyi te ngoi phapa upa te hüke phalak she iman khong hüke-o ngenang. Aoyin shangpupa hüke-a victim she English ngao me nang, tüo hüke-a naoyanok to hüke-a iman-e jampu okpu shinne leilak she iman khong kaiye hüke-a ipu hüke shingne tamnang. Üne-o NSCN GPRN-R Agato iman khong ipu-a, tüo phunge ngampu toi kange lingpu, tüo kahta üpalan te bail phayange, court mepu, küpnok mepu, ate yengailak wongpong sheyangki, hüke ngaikema iman khonge tüopa te action yahlak she, iman khonge hüke ipu hüke shingne tamnang. Wok shepupa me Naga sokalilan-e Naga kahtok me tobacco, tüo cigar hei talap kihpu tüo yeyaolak jingne she iwante, Dimapur Urban Council Chairman Federation lan-e ipu-a, hüke-a mok shepa yeponpe, iman to hangai ja pa upai lingyange, nyih tapen ja jupa phayange hüke-a polak jingne she iyangki, sheyange iman-e iwante, hüke-a iman-o mongpoi Naga kahtok me hüke-a cancer taklak kihpu hahying hüke-a pona shepu te iman-o mongmei pei shepu ngenang, sheyange jam ünyu, Naga kahtok me ponyapoi, ülao Assam UP jingshimlan, tüolan-e pa ünu, hahpupa yelak sha shayang she, ünyu, hüke hah ngohpulan mok she laklak-o tüo toinyuyang she iman-e hükepu ngenang, sheyange jam ünyu, hüke-a hisap ja phei sokalilan-o yongmei leiyange, yongmei teyange polak jingne sheyangki, hangne she kema, tüome depend ne mengyange ngohpu noksa kahtalan iman yonge loss no yetamlak wongpong sheyangki, hangne she ma, tüo iman-e sakyang phei stock ne mengyang phei toinan-a, iman sak jing te yinyi yelak üjik me yao kümnyi kümlak hükepu upai japa linglak yong-o, linglak wongpong she, iman ükhong kaiye ipu hüke shingne tamnang. Shepupa me, NEET exam yahlak tüo exam-a, June taphei me ja nyih yahlak shepu ngenang, sheyange jam ünyu, yoiyoi jing tüo, hüke admit card, tüowa, hüke online me, hüke website me, hüke download ne yahpu oklak shepu ngenang, sheyange jam ünyu tüome password juwante yoi jing date of birth tüo phayange hüke download ne menge hüke yah okpu oklak she, sokali kaiye shingne tampu hüke china tamnang. Tat shepupa me Bangalore she minpu nyoijing ja me police lan-e hüke-a kahtalan te iye hüke-a English ngao me bribe shenang tüo ünyei hahpu, nang pho hahpu hüyangpoi, nange yepholak hüyangpoi nange ngin halan pha kema nange lan tamlak. Leppu ja me yu ke yong ongpu te, pho hahpu te yephope ngin haja nyi yahkei nange ma jalin te she ipu kihpu. Tüoke bribe yah, hüke yahwante, ka public lan-e, ülaopa police lan to hüke nyikyange lo lei ngohpha sheyange hüke iman-e ghus phapu, shinge ngin phapu, hüke phawante, ülaopa senior police lan iman phei shejeyongpu police lan lo lei ngohyange, hüke shinge ngin public lan-e phawante, tikyangki sheyangki, sheyange i police kamepu katiyangki sheyangki. Tüo jingne she, okpu shinne temanlan shepu, hükepu ünyei hahne yenganglak wongpong yang, hükepu ünyei hah kema khat kelak ngohnang, tüo jingne she, Kahwange yoi te phapu, khakshu hao she hatüo shingne tamnang. Tu shepupa me, Iran hüyange America nyi hüke peace deal yahlak she ngohpu peace talk, chingmei wangmei taisholak she ngohpu taishoyangki sheyangki. Taowa America President Donald Trump June 14 nyih i pupu nyih ngohnang, English ngao me birthday shepu, tüo nyih hüke-a Donald Trump-a peace deal hüke sign ne menglak she ngohpu. Hüyangpoi Iran lan-o jajang mang je menang tei she, hüke-a iman-e June 15 nyih tenyih hüke-a sign ne mengyangki sheyangki, okay sheyangki. Hüme taowa Iran-e mongpupa kih-a, Iran te hüke-a sanction, Iran men ngao yesaklak, Iran me ngaipu toinan-o yesaklak, sheyange Iran te toinan-o yeolak she hüke-a sanction hüke-a lakayang ngohpu, tüo lan-e tamyangki sheyangki, ünepa jam no Iran jang men nga ta sak she, ülao country lan te iyang ngohpu tao lan-e tamyangki sheyangki, ünepa jam no Iran lan chingshao hüyange building nok shemelam pe, gari lam, airport, railway station, tüo America kaiye bomb keppu mengyang ngohpu tüo linglak jingne she America lan-e 300 billion dollar tüo hüke-a Iran te phalak sheyangki, sheyange jam no Iran jing asset, tüo Iran jing ngin kahtoknyu World Bank me ngohpu 24 billion dollar tüo hüke-a freeze ne meng ngohpu yah-o yengai ok, ünepa jam ünyu yenangpu yengaipe hüke freeze ne mengyange ngohpu, hüke tikyange America lan tikyange ngohpu tüo-o lan-e tamyangki sheyangki, sheyange shingemanpa ne ipu-a Iran lan-e mongpupa ke-a hüke-a tenyih peace talk deal hüke-a imanpa me chingmei wangmei te sign ne mengki sheyangki. Tüote hüke-a Western country lan Germany, France, ülao la Italy iman-o hüke-a peace talk imanpa me peace deal lingpu te hüke-a iman-o yonge pone yahyangki shepu hüke shingne tamnang. Tiapu ngao halan.